Ay, Diosito, ñuka mijito mari kayakushkaka. Aló. Hola, Cholito, imashinalla. Ari, mijito, ari, ñuka kushillitum kani. Kachashkanki ñukam alak suka badiditota lunkapish imachari badi kuchinichum chay rukuwanmi ima mundutam lluqshi rirka ruku bibliotecama yachakukum universidad hinmi hinmi hin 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 alli lunguitami. Chayta nini mijito lindo, alaw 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 ñukanchik wawaka wawaka pero nikurkami ñukanchik kumpari hashikuka manushka hin yalli mana mimada rukumi nishpami nikurka ima ashi imata kashpapish rimanki am ñukalla sakinkichu manishka intumidak ñuka hinmi piñachikun ña piñari Rusia rukupish purikuni miyachin alaw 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 kankakum chimba carrokunapi sirikunki imalayati runay ninchu ima chayka llulla cuidadito sinvergüenza mamsukakuna iman sirikunkima. Ay, ña mijito, ña ñuka rina charinimi lungaruku shuyakunkan biblioteca ñuka. Ña, ña, ña mijo, ña. Tayyakunakama. 3. No, yo estoy feliz. Un novio así moderno Sí, como... mira, yo también estoy feliz. Ay, es mal conversar. Sí, Es que te pedí, sí, gracias. Ay, qué lindo. Lo voy a guardar. Rosa. Mami, biblioteca. Mami, es mi profesor, mi papá profesor. Y mi mamá es mi mamá. Es mi mamá. Tu mamá es, pero está diferente. Sí, yo te quiero, pero no. Pero no entiendes. Diosito, kay chaypa hawapika ruku ruku, thalli thalli ruku. Alambrekun rinri churarishka, shimikun mukillashka, chaywanchu kanki? Mami, es un novio moderno. ¿Qué quieres? Chayra wamra, kicha siquiera hallpashka kutu siki ruku chay hawapi ruku ruku purikun. No me pegues, mamá, no me pegues. Nankari yachankami, ruku ruku mari, carajo. 3.